Hei hei hei! Terve terve terve! Mitä parhainta päivää kaikille! Ja suuret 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 suuren suuret onnittelut! Tänään! Hertalle! HERTTA! Wow! Wow! Onnea sulle, Hertta! Onnittelut! Hertalle. Onnea Hertta. Onnea Hertta. Onnea Hertalle. Wow! Hii! Joo, joo. Hertta. Hertta. Onnea sulle, Hertta. Onnea. Paljon onnea. Hertalle. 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 Hertalle onnea. Hei hei, Hertta. Hei hei.